Tá go maith háirde Gaeilge. Tá fáilte ar bhhaithe duine agah rasta rís go dtí an darna session seo an lá. Bhí session sin na maidin inta mai hí na hain ó man soltas. Coiste cinneal brónarm na romadeabal Lord an I chéile go fisiúil aber agus cuppa óla mar sin hain. Na cuidir bé líonnta se an cart gan bhfuil. Ar scarbí a trúr caintear inta mai hagann luibh nuis í na Caoimh Máire Ní Annracháin agus Alan Titley. Ben lugan maithtír mar a bhí an maidin sin fiche bámaite don chaint agus deith mámaite don léin don chlausan do cheisne go bí rud a smaileat. So tá muidir go thoisirt le í na Caoimh tá go buir ggólaiste na hoscoile á clia a rinn na Gaeilge líon cheiltaí agus a bhéalaidise. Agus tá íon go le Lord líne nniu uaiscéal cinneal dearmada do chuid Máirtín chain Athnuachan. Agus a tuidir atá ar a chaint nniu ná Athnuachan aimsire thórramh. Gur míle agat Pádraig agus tá manamh bhuaigh freisin de óin as an gcuide a bheith ran fáirteach I ggóáil an léinneamh léthe mé seo ón legan hápéir man ar bhislibh agus tá sleán anna gom freisin má bhrúm share screen iad sin a roint agus F5 capim or just more slideshow. Let's go. Okay. So I'm going to fail rather echoic a chluisteáil gart. Réals nuair a chuirtar Máirtín Ó Caoimh go práid le mórscíóirí eile a bhfuil a bhfuil pápéir ar cumad a gartlan ollscoile ina dtír hóchais, bhfuil an nabhréir éigean lena laidibhre atá déanta ar scoláirí Cathaoirleach. Os a chuine sin gannach comhdháil an léinn neomhachar a guntas, is léir go bhfuil an scéal sin a garthú chun feabhas. Níor bhiste an bhéim a legan ar an taobh dearfacht an staid sin, agus a bheith súil leis na léargus a nachttar chuin de réir mar a leanfar leis an tochailt haide sin an Athnuachan I gartlan Coláiste na Tríonóide agus lasmá. The réimhráchar bean an duibhlinn le Athnuachan, tuairí míon seisin gur ró oban a tharlaíonn casa sa reachtaíocht I dro dhearra an leabhar, agus go méidir go raibh sé ar aontaithe go an gcaimhach an obaine sin a chuirtú. Darla Philip O'Leary in the Lower Irish Interior, keeping faith with the past in Gaelic prose 1940 to 1951. Go muine Ó Caoimh leas as an ahrá in Athnuachan ar bhealach omarcach. Bhealach nach naimsíonn an spiúch é steitice I gcónaí, mar bonan agus úsáid an ahrá in céine ciile dar leis. Más in O'Leary freisin ná aird leis a gcainach an taithí farsanta atá ag Séamus, Raicire an leabhar ar uafáis na cogaíochta agus ar champú géibhinn na Seapánach agus é trídin arm vericas a dar cog an damda a chóthú go sáúil na corp na heachtaíochta agus chuireann Philip O'Leary gás níor bhiste rá go bhéiteach go raibh sé de rúnaigh Ó Caoimh an ghinéisiún den saothar a áasú freisin sulla bhfuil seofaíoch an hóstachta é. Le cuid dáméid le rá go bunaithe ar leabhar cheann I thuailmháin Cathaoirleach ar thórramh ach ar agla na mí hiiscine máidir leis an thórramh úd tagam leis an méid a bhí le ráid Máire Ní Annracháin in léachtaí chaim go 2017 go bhfuil sé riachtanach gan an aber chruitice ágáil faoi Roinn a chaithfidh le céine ciile mar chluiche Pádraig ag sochraid na teanga agus leachta lábhartha agus bheith mé sé fad ar aon acu féin méid sin go racham leis. Well, in go leor an tráchtaíocht atá déanta ar Athnuachan go dtí seo, chuirtear I gcomparáid nó godarsnacht le céine ciile é. Ar cheann den chéad chosúlachta sin a ritheach leis an chéad leachach súil ar an leabhar tá leagan amach na gabhad líam, agus an teirmíocht thuhanseach a úsáid an túdar chun na cabhad lí sin a animniu. In Athnuachan, mar ecetibhann sin tásúlagam, is ina réimena a rointear an teachs agus ina míranna a dhéantar na réimena sin a roint. Tar líonse go bhfuil an focail mír in Albert chlasúrach an leabhar freisin. Go form lán tarlíonn sais oscailt amach agus dúna isteach th réan na réimena seo, sa bhéad is go bhfuil na réimena tosaigh agus deireadh gearr
agus gúil na réimena a gorpantíochs níos fuide. Díotaí an crutse a léamh i ggóthíochs an timphríola héasúraigh a bhain le hábhar an leabhar. No cuioine fiú ar an gcomparáid Ian Joyce in A Portrait of the Artist as a Young Man, idir na chomhramóidí carnacha nó quadratic equations atá déanamh Stephen Dedalus. Le herbal peacóg ag oscailt ar feadh tamil agus a dúna de réidir chéile. Díl suntais mar hampla se go mrisin réim a trí mír a 70 in na chuid cé go dosíonn mír a 70 as an nó a ríis eistí hain, na hiile ibre le déanamh seo léir. Seans chum agad a gréanna mír na seo don go ar tháinig an de héic an leabhar in éair sin le rá laistigh de ghabhann an leabhar hain. Tá nóta don léthóir a go bháil leis an héics. Ina míníon duine gan aim gur hir i measc na gnóc agus na gcóin a chaitheann sé a híre gach saora, gur mar sin a chuir sé aithne ar fiad farsa an leabhar Bartla mór, agus mar iad ar aithne níos fearr a bheith ag séamas ó fine ar Bartla, gur bhríosigh sé de hémas, séamas bliain ó hin, cúntas a scríomh ar chuid eachtraí Bartla. Agus cé go níoltíonn séamas don bhola ar dús, saora na bliana dar giún, im líne sé sin le rá, go dtug an séamas Bart cóp leabhar don reachtaire, údar an nóta don léthóir, agus a chuid cuioine ar Bartla bleacha aige ionta. Deir sé an sin mar a chlásúr leis an nóta. Sé an rud atá na cóp leabhar sin a dheos tú rót amach an seo. Níor aithre mé focail de. Más maithe is de hémas ó fine an cheiliúint, agus más olc is domsa an milliána a chuir de íonis a léthóir. Agus bhí sé simú le chlóisteáil a cholam níos luithe gur i gcóp leabhar a bhreac an cainneach hain listí na bhog chuide listí na bhog a bhaile sin hain. A chuirnos tá nóta seo suhaintseach ar chúpla cúis. Mar rud amháin chuireann an reachtaire aithnead an bhaint a bhí geile tachtán don leabhar i dtradisiún na gúntóirí litire sin a thug ogacht do scríbhneoirí chun na raibh na geann a chuir síos ar fár. Cuioiníimiid ar bhíon á cealaigh agus más cruinn dúirt mar hampla bháint in sais Caitheamh seo. Is don ghail seo a bhí bíon ó núláin a tagart nuair a thugann mais na gapalaín fear agar ar hain imreacht Belbacht. Ach is mód a chras scríomhaí ná d'agarthóir in tétá láir dúirt leis an léthóir an Athnuachan mar se. Nó muoin sé ná airthe sé focail den bhéidir scríomh séamas ó finis na cóp leabhar. In íoc sin hain go gahamídne na léthóirí go lacha leis go raibh an téisio sásta róhann le sé ar héimmuid chun é siú, mar sin hain níl sé sásta aon bhreithúnas a thuirt ar aus an taithir, mar gur san a bheith an locht muna bhfuil an caitheamh shaothar mar ja. Má tá úlaíocht áirithe i gceist sin tá iarracht ar bun freisin ag an gcainteoir seasamh níos neodríoch lacha. Má bhí imní ar Ó Caoimh go sáilófraí Bartla mór le thionca leis a bhí beo ag an am. D'fhágfadh sin go bhfuil séamas fear ionste an scéil mar thugtar ar sa lista de na pír farsna, cosúlacht eile le chéna ciile, bunathe ar an údar hain. Is duine eile atá labhairt sa nóta don léthóir, agus sé an tara atá sin ná fáid bhreise a chur idir an túdar agus an téacs sa distancing device. Ní léir an fear cathaoirleach nó fear túthe é údar an nóta, ach is sé an chéadú de deir sé sa nóta sin ná, hir i measc na gnóc agus na gcóin a chaithim mo híre gach saora. Mór an duine de bhana na gréiteachta é mar sin is duine é bhfuil suimiige sa gréiteach, agus duine nglachtar leis mar strón séireann sin, bunathe ar a chaidirh le Bartla séamas mar a chuireann sé síos ar. Ní lóitear bleaclí ná Conamara agus sonrach ach tá sé le tuiscint gur duine é seo a chaithim cuid dáhéal sa chathair agus cuide sa gréiteach, é siar is in níor atartha ina cheangal ataram. Díl suime é sin ggóthíochs na tréise ina scríomh Ó Caoimh an nóchan, agus cé gur drécht neachríochnathe go teicniúla an leabhar, déirtí breithne ar mar héics cheangail, héics idir shréimseach agus forbairt na commodóireachta an a lonú áitéigeann idir an dá gnóteach lua agus coscaileáirí agus céine ciile aber. Sé séamas an reachtaire in Athnuachan ach é sin ggóthíochs na hidir ghála a dhéantar sa nóta don léthóir. Ní léon reachtaire per se an céine ciile, fág ráitis supernumerary stoch na ciile as máirtín. In a leabhar caithfhainte ar thórramh le faoisigh an 1961 agus a deiste sé hin go béarla mar Irish Wake Amusements sa bhliain 1967, sé conclúid teann í thuúlaháin gur ascair na cluichí thórramh as an agla roimh na Máirtín ar réanaí eile, a bhí chuir an ghoine ar réana págánteachta
agus gur bhair an bhreistin sin isteach san ihuathís go bhfad sééis heachta tíochta. Níor bhíonn teoir chroinn i dúir mar sin ar hains píorse agus i dúir an cíneacha eile ar fud an domhain chomh maith idir an saoil seo agus an saoil eile, agus bhair iarsmuid an seanfá gántach ina lán tíre an nuas go dtí ar lá hain. Léirú i rónta ar an teantuiscin sin a aitar an chénig chiile Cadhain, agus ní hé an tain ceann bháine mar ag for inis. Bhí agla seo na meo roimh na Mairibh bunaithe ar chrúdóibh, dar leo súlaháin, tuisc gur sciobh an bás go héagórach iad, ar lí go méagandóibh a raibhá ar an saoil seo ágáil ina níig ag duine eile. Agus sin ba chúis leis an agla go bhíolhidís le sásamh bhaid amach ar na duine ach lech sealamh ar a gcuid agus a bhair ina níig, atá go mór a gceist an chénig chiile Cadhain. Feictar don gur mar a hagan teoiric seo i thuailmháin le bhunú spríúil lúdig na dóramh le corpan action Athnuachan an body text agus is téex étá tóca leis an goling bheo agus leis a gorpaí ar bháis. Tá sin bíochas gur sa trús an imní agus an agla atá béhacha gur le teann measa nó ceanna fiú i dhéintí an aimsire a chahabh ar an thórramh, mar a dearú súlaháin. Ba chuige sin an thórramh ó hús chun 10 agus 10 háile heitpáint don na Mairibh ar agla an oilciigh san díoltais. Ba chuige ina háanta sin é chun slán cruúile ágáileach na Mairibh. I ré an thórramh ligach na Gaeilge agus na cóide ara gur raibh an duine mar fós mar bhaine ortha marja, go bhórcha a gcónaí é agus ba chrúileo a chás. Ceann difríocht a gás Athnuachan go bhfuil beartla a bhfuil agla roimh an más fós a measc go Gaeilge agus a cháirde sa chuid is mód in insint. Agus bíochas go móileann na buchailí Pádraig gachéan sa Paor chun an hipocindre nó an ghalar agla atá dul a bhéadú, ní léon ua ná Pádraig ina gníomhartha. Tá na mothúchan sin na fáilte sin in leabhádóir nó Gaeilge Athnuachan chénig chiile. Tugann Athnuachan Tríonóide chomh fada leis an uaig sin, agus caitheann corpáin chénig chiile súil chaithíoch siar thar bhrúch na huige. Nóta dearfach níos mó mar sin a bhúltear in Athnuachan agus tóra an bháis nó imil na huige á boga siar san íar a bhealach. I meas na scótha cinál cluichí tóirimh a listíon ó súlaháin, tá cluichí le bre mó ar Roinn agus cín ar bheatha iontu stíoireacht agus maga, Bob Ghastí agus eile. Cé go lúnse go bhhéadach miostais agus géis le cluichí eile agus go bhhéadach na cluichí dul smachtúirnta agus brúta nó tréid tas nó. Ní honam cást an té in idir capmágaigh nó stací ná féisidéis na cluichí sin agus an tlí a mertar amó ar bhartla mór ná mar mítear mag a faoi. Tá gan é eile den tradiisiún béal agus den nósfriochtaí pobail geiste ar freisin an líomholaíocht dúchais mar hampla. Mar sin tá an béalaid is hain á Athnuachan in Athnuachan diatéarán. Tá mar sin léamh meafrach seo ar chuirsaí tóirimh tá an thórramh i gceist go téamhúil in Athnuachan a dús an leabhar agus in dhéire. I réim a héan nach bhfuil annach éon mhír amháin, deir sémas ó fíne agus ar bhealach amháile as America, gur bíad beartla mór agus sochraid hamáis dhiarmada an rud is minice a luach sé le daoine ó Máile le lín na bhluiche bliain a chaise hall America. Is an sin a thugtar siar sin go dtí aimsire na nimachta sin bhfuil cuine ag sémas ortha. Cuir an bás hamáis sémas agus a lucht aitheantais a caint agus a machnamh ar an ís agus ar más. Le lín na cainte seo agus cónra hamáis i taachtamach as an tach, léiríonn beartla tuiscint níos ré chúisiar amás ná na fíoreile atá níos óige ná é. Nachtan duine na fir sin lárás an tuairim nach tóirimh ceart a fuair tomás dhiarmada, mar nar chunéoch a charp sa taach fada go leor chun a bheith de réir na gnáil nósfriachta. Dieitarí sé chináisteigíthe eile a réchar, ní tóirimh ceart chorbe bhí ar arú réir, barnar bhása go dtí hinnic saníthe agus gan éis go chósa bhéal dara sé. Ní tóirimh ceart mu sé bhí ar a bhartla bhór, ní tóirimh gan rá ihe adam. Foreshadowing nó féchan chun cíine se an méidin ar bhás agus tóirimh bhartla hain I dro dhearú an leabhar. Tá liriciúlacht an frós sa chuid siad an leabhar lúte hana ag trochtarí, agus mar ligus trochtúrtha a bhreithníí an daoine mar bhean an Dublin agus Philippoléirí ar an gcór oban seo sa scéal. Ina háanta sin dar le Philippoléirí ní bháin nach nar rion leis an gcór chuige trochtúrtha seo, ach a chuid bhaidian eachtriocht rith an buinte seo
idir an dá thórramh deartara, tá an iomarcaigh den athrá a chuireann ó léirí I godarsnacht le chéine cile. The repetitions in chéine cile have a cumulative effect, creating a complex and textured portrait of Connemara life. In Athnuachan, however, there is a genuine and at times monotonous repetition built into the narrative structure itself, as one prank after another provokes similar absurd responses from Bartla. Is dachar cur na chuine sin ach beidir go bhféadfaí an carna alone ó léirí a léamh I ggóthíocht teoiric Roland Barthes ina aiste the reality effect. Sure the thoughts the reality effect in an focal, ná go bhfuil gnéithe de héacs nach léir láithreach go bhfuil an aimimecha chun an insin de chuineáil forbairt an levéil is bunaidh. Ach gur féidir na gnéithe sin chuir leis an bheatach de bheathan am léthir, de bhrí gur far is báir seaid. Notations of an bheath na gnéithe seo. Notations which no function, not even the most indirect, can justify. They seem to correspond to a kind of narrative luxury, this is leis an bhéim, lavish to the point of offering many futile details and thereby increasing the cost of narrative information. Má sé an leadraán agus an leve is beag an athrá iomarcach sa téacs sa léthóir uaireanta, díreach sé gur ag fíorne leadraánach leabh an trí léthúil fan tua I láir na huaís a chur bhaile airn I bhí Ó Caoimh. Tá implachtaí an seo freisin ag an méidir bhí le rá Cathain maidir le Sisyphus níos luaithe. No mar díreach Philip Larkin, what are days for? Days are where we live. They come, they wake us time and time over. Where can we live but days? Tá gnéis struchtúra de Athnuachan gnéile ní bháin a bhéim níon an méid hitin amach idir an dá thórramh sa scéal ach a chuir nádúr idir chréimseach nó hibridach an leabhar an tosaigh. Sé sin gur bon an tedal an leabhar agus an focail bergam. In éire an leabhar ar fad, ordítear dá log na fuinneoige agus breithníonn sémas amach. Agus níor chuir mé an ús-chamóga hartar seo mar seo go dtíor chutá sé sa téacs. An mohos mo chóir ar a gnocán bhí óig an chapel, an chéfó roh ábh báite in béal. A níos tríhí ábh idir na clocha gróma ó léir na cindíní féir ag ascan. In 8,000 chlochach bhfuil scrabach bhí na pianta fáis chéanana, an teirich glas ábhre, an bás a síle fáis agus an nóchain. A rísin seo tá na puncanna ham ar raibh Ó Caoimh chomh sin leo, mar a bheadh siad a fógart nach bhfuil deireráide fós nó nach bhfuil míniú sása bhfuil omláin déanta ar gafrad. Díreach ar an ábhar go bhfuil cum an chlasúir ar an macalú seo atá dhéanamh ar hedalan uaisce san locail deirg seo. Is nó sé seo aitar níos minic is sa ghearrscéalaíocht seachas san uaiscéalaíocht an tedal ará an tedal bheith san locail deirg. Shave the Dead le James Joyce and sample is umráití ver lebader upon all the living and the dead. Agus tá sé súinseach ag ggóthaíocht scéal Joyce go dtugann Philip O'Leary epiphany ar an episode seo in éire Athnuachan. Sé sin an tuiscint gur cuid dá chéile se an bás agus an bheatha, agus go ngíneann siad a chéile agus iad a dá las gach mar a seáil go herbal timpeall. Fleacht Ó Caoimh an nós seo peidir an scéal in nadúin herbal an scéal sach minic an chuid gearrscéalta. Ní cín lótha go háirithe, díochas nach focail ar ocail I gcónaí a dhéantar. Feimí déan an bearna bhíl, an tíle tuile, fóidir chun ápánacha caracha uachtar a bhaile, fuil fuine. Fiúcha déanach leis an scéal an fear ar báil in an trátócha, an fear a bhíonn seo ar báil an abertéirigh. Ní bhíonn is ag an duine a léon scéalta mar siad an chéadúir gur sa chríoch a scaoiltear go háráiteach an míleach a chnúsítar I deadal an scéal. Ach nuair a nachtar an méid sin, sais admháil chríochnúil ar an méid a túrach go hindíireach atá sa tedal. Cuireann sé an bhéim ar ais ar an tedal hain, ach cé gur ar éigean na hiocach an dé nniumáin sin an éar dúig ar léthóir go scéalta I chaim, cuireann an chríoch an bhéim ar ais freisin ar an méid a héitin amach idir an dálín. An héichéan a tharlíonn in Athnuachan. Sa litir a chuir Ó Caoimh chuig Joseph Ó Duigin, in 1987 agus an bhíse gaisling na chu agus Máire Ní Annracháin ar stúdio na Bernica in na hóbhíil sa cúideag, tá tedal an scéal agus píoch an scéal I meas an gnéithe de cheardíocht na dearrscéal a phléann Ó Caoimh agus a léiríonn dairt na hagahóirí
a bhéad a léig agus a bhachnaigh Ó Caoimh an dóg né seo den cheart. Go sonrach bhil sé náircheart an chleas, bhil sé náircheart éon chleasa immert in nearra an scéil a bhuiideach siar as an léthóir bhealach míos stóma ciotach mar a thuirí an gomininic is scéalta ó Henry. Faríor nach bhfuil an tam gom inis cé go bhfuil mar chaint beag an níos gairin ná mar a hí méidech. Athnuachan a scrúdú hele a daca le tuairimí sin I Chain struchtúrú an jaarskil. Ach tá súla go mé sin a dhéanamh rís láníos fuide an nó mar dearchan túidir hain beidir gur mágad. Gur míle maigad Ian. Nílas go bhfuil me fecail sin nach charbí. Ar is garbí tá sin ínta móid, tá ínta sa móid. Ná má tá ceiste an duine ag le bheith cheiste chuir ar a chat císig bóna scáláin. Thugam san ó ag Ian ná cuimhe agus be maidjabal na ceisne rins leis. A dáiseach tá ceiste gom héin ort Ian. Bhí sin ínta sa bhfuil camera chumán sa man sa chaint. Catí nach romáid nó cain sásta leis a leor? Well, de réir mar hictordom hí cúpla cúis hí bheas sé go raibh an fortráid de bhart a mór róchasú le honca leis a bhí fós beo. Agus mar tá ráide bhín eile má tá sé sin, má bhí sé sin álaigh gur bheith héana bheith an eisian séamas mar sin sa scéal gur go chumar leis fu sin is dócha gur sé gur réalta a chasint níos mó. Luan mar luame an difrannach agus an líirech na lochtainna sa struchtúrtha atá ar an t-olc agus an obaine sin go bhfuil an nómarcha athrá I drí cheathrú beidir den t-olc na cluichí na cluichí thórramh mar a thugam seartha a tarlú rís eile agus sin go haban go bhain an capal bás agus go nathaíonn seo agus tón na raicireachta róaban tá scríóireacht arrás agus in áiríir is codlasnach daile é sin le chéna ciile agus gan áras an módíireach atá an chéna ciile agus an ghairimh sin sa chaint uaireanta bheith ha mar léthóir go bhfuil sé amarcach agus go tá únsaí mar léthóir ach is léir gur chin Ó Caoimh gan éon chud den iiriiciúlacht sin más má le a bheith chéna ciile mar gur nábhain sé leis an aimime bhígad an leabhar. Ach Croíonn Athnuachan go raibh sé ar a chumas ach dar leis na tráchtarí sin agus bhíon eile tócha go darlíonn sé ró aban agus go méid go raibh sé geistige an t-olc a chuigeartú agus luigh Máirtín in léachtaí chain an sin go bhfuil nótaí breacha ag Ó Caoimh ar láiscríbhinn an leabhar chartlann sin Coláiste an Tríonóide agus gan áras ní bheocha an phlé ar an rud a bhí ar siúla gomsainneog omláin gan na nótaí sin a scaga agus a chur a gúntas. Chomáile sin tuairim Philip O'Leary ná go bhfuil an tagart an gogaíocht agus don champa géhann Seapánach go sé simúil ach nach bhfuil sé fitifuaite leis an gcuideile den t-olc go sásuúil. Ná beidir go bhétá ará mar luann sé ag an tús agus deir sé sin séamas. Nar heasta go an rud a phlé agus domsa sin rud a chluisianta go minic faoine a doling agus a chunig go fáis le líon cogaíochta. Nar leabhar siad faoi riomhairí sin dhéag sin agus beidir gur sais réiteach ar an beidir an post-traumatic stress a bhí an chaint seo fad an nómarcha cainte agus a bheith caint an nómarcha ar chluichí agus bobna a bheith hamóla ar bhart le beidir agus go cúisteach dagan sé ar eis isteach san ancient. Dro an deire beidir mar me fasúla thomláú go háirithe nuair smaoiníonn tú ar na míranna agus na réimeanna go bhfuil siad go drálíonn oscailt amach agus dúna isteach a rís. Má tharla cén fá nar í sé isteach
an tagart seo don chogaíocht agus don nófás agus mar sin de réir le Philip O'Leary. Beidir go raibh sé I gceistigh sinna athrú beidir nach raibh farír ní fés ach is cinnte go gach na nótaí sin ar an takes ar an láiscíil is tócha beidir a hiile sola sin. A chuin sé dúis iireachta sé ar bhínos na bhfuil. Bhain gan áras, agus bhil an bhirt bhiltóirí go háda. So beidir gur aspáma seachas aspanisting. Beidir se. Bhar tiúnscannta go bheith gan áras agus. Gan áras. Ok, tá ceist ó gin seo. Mu chémas de bara. Ceist gan fáta cameléo. Nach a sáún na hestetige ag a héin a bhí a cainach le Athnuachan a scríú. Sé sin scríúan san áit a bhfuil a grá. Níl grá bí in Athnuachan. Droch iide ar handaine hip a condrach atán agus an méid sin mar ábhar siamsaíochta. Tharlóch gur íomhharó jasta áit chúchas a bhí an cléine ciile dar le forhór na léthóirí agus gur bail ar na cainach íireacht ar mon na bhaint as an íomhhasin céir go déidir a hain íon. Seans gur bhfuilm sé rómhog ar gúil ma léamhsa ar an scéal rómhog ró charthanach beidir é. Sin rud eile lún O'Leary actually gur raibh Ó Caoimh anna choréiseach faoi íomhá na Gaeltachta agus an droch. Hí a bhí ag muinte na Gaeltachta ar an gcuí a bhíchas á léirú sa stát nua agus beidir go raibh drogal ar an rud a ílsiú go dtí go natharóch sé an fortráid sin. A rí se le beidir gur nach raibh sé gceistige é ílsiú mar nach minic go dtugtar an chóirde de scríbhneoirí a bheith scríomh lo agus nach gá go meach gach ile rud a scríomh faoi le fuilsiú ach é bheith scríomfa tá sé curtha de ag do daoine sin choradíomh choradéthe Ó Caoimh agus beidir nar há chur an láthir an fábail chun go dócach sé an taithí a thug an scríomh sin dó. Ní gá a scríbhne ar gachéin or de rinse leis a fphobal. Agus is an bholta an bearta sin go minic braham slátáinniuh an go háirithe tá scéalta faoi gúnóirí ar molachtdóibh an rud a chuir ar gló cáinecha agus éonúir tá sin rud nó ílsithe ar dúiltigh scatamúr agarthirí dóibh bíon córa ceiste os ciún ní hé déach dul mór bhar na agarthirí sin ar fad ar na fuinte thoireach déach go raibh cúiségan leis freisin. Tá go mó a chuir de Gael, baidir go bhágus muid mar sinna gur míl maigad íon mar sin inta spragúil ar fád. So bog muid ra ag dar na caintear atóganne dúibh agus sin Máire Ní Annracháin Olú Emerita Coláiste an hoscoile á Clia agus tá sína cóilta taide hall an sao marastich an Albain chomóid agus aniu tá sí go le Lordlin an chéimeachtaí ná an t-olc bunaidh Titim a duine sír Máirtín chain. So tá fáilte rót a bhhaile. Gur míl maith a Pádraig agus má bhuichas leo in freisin as a go seagrú agus as a gcuide. The Great Code an teile a bhí ag an starí litirthe Northrop Frye leabhar oltáhachtach dáchuid a fáil siú nach 1980 haon. Áitíonn sé gur bé an Bíbla bun chloch le tríocht an dhearthar, agus gur tóidú cuidmhaig an le tríocht sin réimhleacha an Bíbla nó mar asreagarts go chinál bháinú chéile ar an Bíbla. Nuair a dearmid Great Code nó cód sa ggóthaic seo, ní rialacha ná cód cleachtais atá gceist, ach cód mar a bhíonn ag lucht spíoireachta nó spiadóireachta. Sé sin pátrún chaú a hiiscint má tá tú chun teachtaí áirid i léh go tarthúil agus beag nach tuige tú chorbéad gáirsa. Bhhailm sa trúdúíon chearabhealach an bhfuil rion an bhíomla le sunrúir hí ar Máirtín chain a chaneal
chuirsaí am a crocha mé an pápéir seo ar scéal amháin an seannear as cos Coláiste a bhhain le 3 cínsíomh agus ach ní leis garú ceannach. Deir mé focail faoin ceann sin nachfuil mé go le caiintear I dosach mar réamhrá. An rud atá gceiste agam leis a gcineál sin nach mé ri a saoú leis an seannear is se an soort scéal gur léir gur a chur feol haolaíoch tá sé ar achtrií a hitan amach sa bhíobla. Uaireanta ní hanítar am ná log ach agus ní bhíon rud a behananta be réimnách an tuiscint gur le líonchrí is thain a hála siad sa meán áiticinta meán ar her. Agus seans go dtíhann go mechan le thorcáilte mar a dicioch sé nó si an bún bíoblú sin. Tá mis muoineh ar le é banischána, Tástal go más a scéal rá nó rinneú lena fís leis an bhíisteach ar bheanóg áling lonrach ar bí muirí. Ciréib ina bhfuil agáid ar siúil in ein mírótí Christ acu siúd a bheith híos leis na mírótí sin na bácéirí na cúpinéirí na éascairí na putigéirí lochdianta maidí cruise leheadsa sin. Le scéalta sin a leog tá cód sa léir go leor. Agus ní hé an aird sin céile ná brí a bhaine astab mar a dtithe an cód. Scéalta in bhfuil a gomhaoin ar an míobla folasach. A réanos chuir mé sin as amach tá mé gur ar díú ar 3 réimse eile go bhlas an bhíobla. Nú mas fé déiteach mu a rá freisin na crístíochta mar a gas an chaine ní an aird sin differ atá atarthab. Agus tá fianna se ar a beog sa scéal an seannear mar a dúirt mé. Well, ifar haon, tá mé a caint ar an cinál curchuige a bhaineann macála as teanga an bhíobla ar bhealach suntasach agus ar bhún meafrach. Bhealach a bhíonn an le labhairt faoi chéal an léin nua ach faoi tholas an tean scéal sa míobla. Uaireanta is solas iarronnta go maithe. Béidir go seaach a lehéide sin de scéal ar a chus a héin ach cínte chuirtear go mór lena bhrí má anítar an macála bíoblú. Sin an chéad rud. An darna rud, an soort techníocht a bhaineann macála a rís as fearn fátrún go chuid an bhíobla ach nach bhfuil chusa léir ar ein bhealach ní haringíonn sé ar hobar teangúil an bhíobla agus béidir ní hé gatain a daintóch fiú go bhfuil éhaintach leis an bhíobla. Agus an rud dearnach scéalta ina gomasctar le chéile an bún bíoblúil agus bún Gaeilge raibh chríostaí. So, mar a dúirt mé bhí na scéalta sin ag an tús bhíidir sa le go má. Ach éiríonn an scéal níos casta nuair a bhíonn teanga a haolítar go forleathan le heachtraí sa míobla in úsáid le cuirsí sa dhéine ar achtra hitan amach a saoil an le inionú am sure an chaine. Agus ach gan é ledí siléire an leis an léamh stiúra. Tá sé seo thar a bheith coitianta i le tríocht an dhearthar trí chéile. Agus tá an seannear as cos Coláiste san áireamh. Leibéal amháin is scéal réalaíoch réite é faoi grá dhaoine ainneoin go mbíonn stadíntainna réasúnta aisteach ar a scatí. Ach is frosta ains freisin go bhfuil réimse eile brí an chun lua agus a fiochan an léthóir suas an Gaeilge nó mas mai an talagar a dhéanamh sé le scéal na Titime in leabhar Genesis. Go bunúsach is sé sin má aithnítar an cód. So leabhar mé faoin scéal sin a dosach lena bhíú. Sa géad áit insítar é sa géad farsa. Fear atá caint tá sé a fannacht is seomra feitheamh dochtúra, agus feiceann sé an dochtar a ggéar a fáil ré le seannear. Ó rá leis nach chuil cada ar. Níl an is ar a dochtar ach go bhfuil an tinne siáin in áras agus áirní an bhainnéin achtaí ar éigen. So ceart go leor tá tinnis beag ar. Ach ní fiú bheith caintear. Sé leis a bhfuil an dochtar, ní do chréas faoi rá sa lá go ceann caiiciise le salan agus isce. Nis bhí an dochtar in agus fiúde ach bhí cum chráite agus crate ar an seannear. Sean cunta sa bhíar.
Bhí colm an tean lit ar a scórna, a bhfuil rámúile a dácach ulféist ina dia I bhéir críanna. Thosa sin a slug a siar úl na brád, nó gur saoilíú domid ar an tín seoir go gcuirid sé machar a bhéla. Bhain an seanear leis an más tháinig go é sin hána bhí sean a lot bhí féir críanna básaí an, agus bhí marmh luinnear ina thuúla. Leis hána hain, tá scéal ná Genesis, agus ar a leith Genesis agus béidir an Bíblia leog meabhraí dún. Fout, ulféist, úl, má sé úl na brád féine, agus smuoinnig arnú ar an méarla an sin Adam's apple, agus an bás sa marmh luinnear a bhís na súla aige. An leis a bhfuilean an córas, arnú is cosú leis an maiste é, an tuisce agus an salan. Tá an seanear cínte go bhfuil sé do leiste, go bhfuil smáil bonúsach air. Dear an dochtar nach bhfuil an ach an saoil. Cosú go bhfuil an fout seo ar sé go siar a bhád, agus an chaint a úsáidn sé féimíonn sé ar scála religiúnda. Dear an seanear, tá mé rá dhéine, sé sin an níochan leisce agus salan, tá mé rá dhéine leis an tíoríocht. Míníonn sé gur sort duine ilíoch é, every man. Míníonn sé, agus tá sé cosú le ábh atá Cathaoirleach as Pádraig. Míníonn sé nach bhfuil éon áid faoin bean nar hiúil mé. Thir agus hir ó dheas agus ó thua. Bhí os faoi chruis an deisceart agus faoi nachta an túisceart. Bhí mé I bhíomha do luath na meán cheasa, I murlachan na mara ciúine ar an móthar ága go Samarcand. Agus átaíonn an seanear freisin go bhfuil gach chuir ar domhan dunta aige. Dar sé ní léon chuir ar dearnúd ar talla nach bhfuil mé cinnteach ionsa. Dún marl, fionnaíl, tréas, slab, creabhaireacht, éigeach, ceirg, I do leo. Nis mar a gurtar scéal an bhíobla san áireamh. Tá bailí agsúla leis an seanear a hiiscint agus tríolann an tíseoir inseoir an scéalaíocht. Béidir a dosach a cheapann sé, gur fantasíocht nó aislingaíocht farsanta ag a seanear é. Béidir scéalta gasca ar sé, a bfach mar chuaitimh as scéal leabh, agus arnú chola mé Catlín agus an sin na stíoch íon a caint ar an rud céan. Nu béidir gur a rábhail bhí sé. Seans fiú go bhfuil droch bheabhair gálar ar, agus réine sé leis an inseoir, go bhfuil mar ar sé an túadóir, gur dún mar fór é éalathe os bidéal meabhair gálar nún droma le gorit. Nu seans fiú goil an íring a gáin sin aige. Bhfuil war an éalach é ar sé. Agus béidir gur chuntas ar an saoil atá ar an saoil a bhí aige, atá an in áiríre. Béidir fiú go nearn sé na chuireannaí ar fad. Ach, cuma faoi sin níl éireanais ach tinnis beag scórna. Ach chuir an bíobla san áireamh mar a bheith alagar idir é agus an scéal. Sa gás sin, chuirtar crut eile ar fad ar an scéal a bhaine leis síolnaine, agus dintar critíc an go leor ar leabhar Genesis. Ivar héan. Tá ceist mhór múscaite maidir le stádas morálta an uilc. Go réir an bhíobla is páca nó olc morálta a spreag an díbert as gáardín farais. Is féidir arnú agus dintar é seo, is féidir féchant ar an léamh sin, mar so rutal nó euphemism a échan le tobist bhunúsach an tíl sin an díú agus an bás a chuir go leaptíh agus olc morálta a dhéana de, rud a thiúrach begáín ar a laiad faoi smacht an duine é. Bu é an baiste an leis a thairg an chríostaíocht ar an beacha. Ach anion gnear an sean air go bhfuil na chuir mhórálta ar fad dinta aige agus go bhfuil sé omlán cinnteach, ní hinnéis cúis le na bhain hinnes. Ní léon bhaint aige le cuasaí mórálta, agus ní héin mhaith an baiste an níochan siarí seo le hiisce agus le salam.
níl einsláánú ige an ná in ná dó. Dar tar searfad, go nahaníon an tíseoir de réir chéile go bhfuil sé hain faoi héala an tainnear agus sinna gníomh bonúsach an scéil. Is legan é shaothar de scéil hitman. Duine a deirling go bhfuil slucht ábh le bheithe folingt go dó faoi fianos an tíseir. Agus is mar seo a hitsan sé amach sa scéil. Dus a Páire, achaníon an tíseoir, tar bhír go míoch an cinál chéanna fantasíochta siúil ag siú nó rábhailí. Níl sé baile cosú leis an taras sin ar fud an dain, tá sé níos sainiúla tugann sé é a dro gádaín artharacha anó moderno. Buisin iad sé, buisin níos ansríalta fós dágéire agam as muintin. Mé is spaisteoireacht faoi scáin na grán uimhreach, tar faoi deara uimhreach, é gádaín artharach le duine go na húraí, anir bescéimhúla ná an dhíon holas. Láimh in na hascail agam, na crínte a crumma le meas síos Roinn, éon gáilde a cheiliúradh, cúracht spiasrí san éir. Nis tagan bráthirachas atartha idir an tíseoir agus an seannear. In neall an rábhailí aislingeacht seo, mar tagan an seannear arás agus bachtaíonn sé scéal féin, cúnlaíonn sé síos é ní a caint an thuras ar fud an dain á sénis, ach a rís cuioíonn sé sin ar a bheith sa gádaín artharach. Ach an uair seo tugann sé céim níos fuid ar é agus is léir gur gádaín Genesis atá gceist agin ar a tobaist mhór baint leis. Mar an seo ní bhain go bhfuil an bhean ógáin ach tarigíonn si an túl dó. Agus a haníon an tíseoir an bráthirachas. Go leisceir. Ar sé hílágur bíad mo chud smuointe a bhrá an seannear. Agus siomar a chuir an seannear é úsáidn sé na focail ceann céanna is a bhí ag an tíseoir. Ag spaisteoireacht faoi scáin na grán uimhreach ag gádaín artharach le hainnear bescéimhúla ná an dhíon holas. Láimh in na hascail agam, na crínte a crumma le meas. Ach an sin nimí sé ráig deir sé háas an ainnear. Hín wahí a láimh, sceoch an túl den crán, chuir an túl bearnaí na láimhsa, agus díl an láimh go dtí mo bhéal. An is ní hé gur tharla aon rud faoi le an seo. Níl an ach duine caint an bhirrteach a caint ar rudaí a habhla siad béidir, ach is sort epifáine mar dhéanagrá atá gceist an seo. Tagan an tíseoir ar thuiscint nua faoin staid ratha. Tá sé ceangata leis an seannear trí chláire na déanacht de mar a bheith pacha an tíseoir a landáil air. Agus ghlachann sé cuairí sort an tainnear ar hain. Agus tuigeann sé gur a bheith an seannear a bhfuil an an dó hain. Deir sé dairíos de chothair an talún bhí fuinneog siopa le mo chiamh, but donna a dána mé na hain sa scoáin. Tá sé airíonis cosú leis a seannear. Bhí snúa crumleice orm le rangi seanchréacht mar a linnear. Agus líne dhearnach an scéil is ógam go bheicead a rí sé an seannear is seomra ortsan dochtúí. So tuigeann sé go bhfuil sé hain ceangata isteach anis, suait isteach in scéal seo an chinine roianna agus níl éon leis air. Tá annach chun focail eile a haolíonn nó a bheabhraí Genesis duine an támach an leirtar an seo. Ach, tugann sé seo mé go dtí tuiscint nua an seoir, tugann sé mé go dtí an chéad réimse eile go dtionach ar an bhíobla ar a mé gur a leirtar. Arnú léan an bíobla le téimí mór an chinine roianna, téimí atá ilíoch an t-olc an ragart an bás an sláánú, etc. Ní féidir ní chóir ará go míon gateachs ar léin in le héad de héama á dhéine faoi dionachar an bhíobla. Is omhaí cultúr a haolíonn an díbert fiú bháin as áit iirife faratha stúil. Céir tá sainiúil mar sin faoi bíobla? Well,
Ní héin rá úl a di áb agus éfa, ach úl a nuas ó chrán an neasa. Ba dhí an níos an tiiscint as mailead, an t-olc a bhíl páirithas ortha. Agus is pátrún é seo atá tharbheith forleathan is suothar an Cadhain sé sin scéalta nach dárlíonn mór an lena lín, ach go dagan an farsa hiiscint nua faoin na chás nó a cást. Tarlaí sé arnú sa seannear, sé nómad an uafáis nuair a hagann sé an tiiscint go bhfuil sé sa slabhra déanacht is slabhra déanacht an tinis, mar a chéile sa scéal fis. Beidir ciú sin tríortha, beidir go bhfuil arnú tá Caithlín tréistálas nua chair sin. Tá sé an crosar Éireann Road, i mós cathaoirleach, tíle agus arnú in clé na céile hain, áit be an táir an neolalas a chuineann Caithlín a fáid na gimimecht agus a chrán í. Ní féidir am dul isteach na scéalta sin ach tá tíreach ba bhfuil mar rá go sé tharbheith forleathan is scéalta an Cadhain. An réimse dearnach mar sin go raon an bhíobla ar a méid ar a leirtear, bainigh sé leis an gomosc idir an bíobla agus an chóras smaointachais an leachtar leis mar chóras Gaeilge réamhchríostaí. Rís tá fianaise ar seo in an seannear. Níl mór an deán ach sílim go bhfuil sé suntasach. Agus meabhraíonn díobh an chuireúirt an doctúra tosach ní amach do chríos tu go muid ar eiste sin. Tá mé a tagart go bunúsach don tagart ánach atá ann sa scéal don arclóchra. Ní lútar é ach an méid seo, tá dochtarí ar a hort le fis go greidann sé go bhfuil marúil ar an seannear, seasa bheir. Agus deir sé, well, tarlaí na leid. Seo deir sé. Síntach le rá. Ach, bí an rudí gan tóirt sin á. San ná a ra mé hí san ospidéal cunta i Mhuio, céir de tar tú le seanmhach a le hára orm go neacha alúachra na bhéil le lín dó bheith na chola mó. Gur sí be bailach is tíán. Gur bise a bhí a gídú ar a sesin na chatha a githe, agus gur an ghearra dionach ar hain. Go dibh an freagraíonn an tin seo, well, óla sé an scéal sin go minic, mar is scéal coitianta in éireann agus go idirnáisiúnta é. The Demon of Gluttony, a thugtar ar sa Motif Index of Folk Literature listed Thompson. The demon of gluttony is coaxed from a man's throat with bits of food. Sinna bhfuil aige. Nis na scéalta in éireann tain péis nó arclóchra isteach an bhfuil duine a bhí na chola. Tá sin an féist a gí go samtach fásan si an olmhór sa deire mealtar amach í le béle blasta átar ag béal an taobh bhfuil sé isteachant ann. Nis a cherit a scéal seo an Cadhain, tá bhain scéal an archlóchra le díbar dún le leis ar an t-olc, agus tá macala an de scéal Genesis 3 an béist. Ach féach freisin go bhfuil scéal sin an archlóchra fitsa fóite hana hain in rá ní bhaint sa méileadas ach in ráleagan éagsúla atá do scéalta atá scríofa síos. Scéalta móra go chuid na Gaeilge. Agus ráscéal iad ina bhfuil an tarraingt ar an gríostíocht tharbheith suntasach. An chéad cheannach sin aisling na conglinne ó réine me an Gaeilge agus an darna ceann an Christian legande leis an ahar Paor ó hús an chéad seo chaite. Nis arnú bhealach is féidir agus is comhóir áitiú. Gur béir tá is star na scéalaíocht de Gaeilge ó hús ná comosc idir, well, ó hús na scríbhneoireachta, ná comosc idir an léan dúchais agus an chríostíocht. Ach sílim go bhfuil sé suntasach i gás an archlóchra an seo. Is in máiste atá aisling na conglinne site agus arnú ní raon chaitliceach níos lúna tar Paor. Agus ní hain tíbiste é gur haring an Cadhainach chuig a héine ina leagan seo
de scéal atá bunaithe chomór sin heacs mór Christi. Nuair dearm nach timpiste é, ní hin rá go nearna sé go cuaisach é mar nílas agam. Ach is cínte nach an chéadúir a hála a lehéid ina chuid scríóireachta. Tá sé áití agam héin hana gur béir atá an chéine ciile, cumusc de scéal mána Christiachta, sé sin an thórramh agus bandia Gaeilge an leis go bin atá gist le Tríonóide fáidí. Agus arnú tá scéalta eile an freisin agus is dóim go méid go dúir sé seo deistún fechan sa rís na scéalta fad faoine scéalta móra faoine mrá ach ní racha mé an sin inniuh. Réús, tá mé treéis techt an discint go bhfuil an chríostaíocht ina ábhar leanúnach ag go gaianach. Go bhfuil si cheann na clocha is mó a Mháitrín. Duna sé cuairealte go forleathan farsing in a hir. Ní hinarrá an leacht sé lena teachtarach. Agus sa méid go bhíonn sé na chéile na téamaí Christaí agus téamaí orsa neamhchríostaí Gaeilge. Stoilmsa go gcuireann sé cloch eile fós ar a charan hain mar scríneoir olmhór tradiisiúnta Gaeilge. Gur mac. Tá go maiid a bhhaire gur míl maigad. Bhí sin ionta smúil go dtíobhann tá nuir sin ráite go sin bhfuil meisgorm bhfuil agat agus scríime lista mór fad a ceisní. A chu doiseach bhfuil seans a thuirta an phobal atá géisteart ceisní chorát agus híos ag buna scálainn a háide Gael tá cripe beag Q&A agus is téan sin heagleat ceist a scríú. Níl an chat a rascail don mhórphobal díreach lena cainsoirí a tain. So Q&A má tá an cheist agat. Idir an dálainn tá cúpla ceiste gom ort a bhaide. A ró Bíbla léite ag Athnuachan. Cén Bíbla, cén legan den Bíbla léite? Ní leon túirim agam ach arnú bíonn scéalta ón tuiscéal agus scéalta aber Genesis go speisialta ann mar PC le háireachta ag an affran agus arnú an trá sin fiú le líne an affran sa laidin bhíoch na leabhra affran gáhain go chaann laidin féarlainn laidin agus Gaeilge go dtíobhann. I mean, nuair is an Bíbla bar ire ní dóilm go bhfuil aon rud a déarthach Cathaoirleach aber gur sé adúin aige. Aber fasúil le hólas a bhd níos daimhne ag bobbal protestúnach ar an Bíbla. Ach bar ire ní dóilm go bhfuil aon teach as, I don't know, de leabhar na hagan in aonmhad mar sin bunscéalta ag na Cathaoirleach sílam ach sin ráite tá agam go míoch an Bíbla há léamh ag daoine ag na Cathaoirleach freisin tá agam go míoch sé á léamh ag múntar maithir mar Cinsa, ceistáil aga mart má an duine titsaí cén ceangal idir Titim agus an teangaí I héin. Bhfuil an teangaí titsaí nó Well, is dóilm go nearna sé, I mean, a kind as ma hasaf atá amach braham gur sort, I mean, rinne Máirtín Uí an erid sin leis an tanga, ach dar rire braham gur mínímid an ráirta tanga bhí aige ar go leor bailí ach rud amháin rinne sé leis an ráirta tanga ná rinne sé éireacht an tanga a láú agus a chuneáil bil agus a chuneáil gimocht. Ernst mar a rinne Máire mar hapla stoilm. Sáidan sé, I mean, víti fáil locht ar as gan a bheith smachtaithe gústanga. Ach, is stoilm mar sé géir a bheith smachtaithe. No, ní is tócha, ja. Aber a Titim aber an sa chríostaíocht is Felix culpa dán. Bhfuil sinna gceiste chordaí le tríochtaí chain? Well, is cínta nach bhfuil in annach chud an na scéalta. Is cínta nach bhfuil an seanar. Is scéalta dúirce iad.
Scéalta ach tá cuite go na scéalta is dóilmsa a ágan oscailte féidirthacht éigen. Now bíonn an éidirthacht sin duléir ginsa go minic ciúis an chríomha mar bhínig Mháitrín Mháitrín cé go bhfuil an cénach 19 garad leis sin. On strandshare fiú bháin nuair atá nuair anna an zire. Okay, so fan si bás ach is ceall le béidir ach is ceall freisin le fís bhisteach a bhíns eice nuair a hagan an Mháitrín uaire a nuas chuha. So agus táiríonn sé sin in rithwa scéalta go bhfuil léireó big dóchais an. Sna agus aisteach go leor na cín is lonraí ar fad is siad na scéalta iad an dá scéal atá bunaithe go hiomlán ar an míobla. Rá agus rinneú gur scéalta gur geall is sort omhain don isteocht iad. So yeah, Uaireanta bí me ceappa go méid go raibh an cainmh ag éire, bhí sé dúirt ní leon ceismhí sin bhí an díomá air leis an stát nua le cos na Gaeilge le dána wintere, etc. etc. Ach uaireanta ceappa nach raibh sé an dóchas a chuirde go hiomlán. Sin Abraham. Tá ddíorch pís eolais scéile chuthagan ag míthal briodíonn sin agus deir sé go raibh a bíobla breatnaise nó ar líad smutna dó léite ag Máirtín Uí agus tá fianaise aber insna leorí insna pápéir atá go leis na Tríonóide agus gan áir is sihir clúteach le tríochta tá sa leogan breatnaise an bhíobla. Tá ceiste le chartan seo wa radvan gur maigad a bhhaide seo cos le live an jo just í léo na nótaí beag a chartiste gur maigad a bhhaide as a gáin tíntach seo heist. Bhfuil áitinlaí ar lé an créna ciile ina léirítar go tríanana mar bhaindí an leithis agus a bhéit an smuoinú symbol sin Albert began in le a hain. Ó stoilm sa go bhfuil sé sin an go smear just somewhat derivation in what sin just modulation ratanish so sin an spatial freshen mar is stoilm gur minica úsáitir an bíobla mar hiléas fólama mar bíon an text ar ólas ag daoine ina Cadhain agus an sin bíonn siad an darnatanga ólam. Why? Ach se a Tríonóide fáilte níl éon cheist annach gur bí an tanhain cosúil der mé se cosú leis an bháthair in Ailecham a bháthair leis an a réir don an tanhain a bhíoch rá saoilú leis an talamh atá fós ar bhealach uafásach réalaíoch iarálta onanithe leis an talamh ach ar bhealach an bás atá gceist agus an bhean Críanna caite níor tháinig an timthriail ará sin na Cailínóg tá sí básaí inis agus tá an talamh áling tarthú na héireann tá sí ina rulig. So sin Abraham agus tá sin na fáidín agus stoilm go méidir go chóir fechant ar an strandséire agus méidir ó bheith géisteach le Caitlín Mháitrín ar ciúis an chríomha ar go chéan agus go méidir go bhfuil is mar a dúirt Caitlín Mháitrín go bhfuil Moréid in ciúsin gur tríd an talamh, hí mis gúnig gur tríd an nealín a fuair se sláánú aigen. Ach tá an ceart Caitlín na dúirt gur tríd an talamh, ligan don talamh le be a rinne. Jo sin go láidir an tréna céile nach bhfuil. Agus ní cuimhlim céan talta scríútú a luantú fásta Ailecham a bháthair leis an a riordain agus go bhfuil an bháthair sin fásta ar le bhéil seombalach táisteach mar cheombal an talú de éan. Agus gan náras cíal leondú cultúra sin é bhí ar go leor scríbneoirí inéan an san nám aber GMA faoin stáúr agus an agus an tarthúlacht freisin bhí a gceist le Moréid agus le nóra. Bhí an tá talamh braham sé ar bhealach gur sé caiint faoi éan. Tá i gás
mi an scáil an women se Pádraig. Agus warad arnú ní ein fátí a hain agus agus gan nóra freisin hí a pátí cáilte agus chorthas sa talamh, you know, so clean as sa talamh. Ja. Ja, kinse dat se. Tá na scéaltaí sa go cuachtach nach bhfuil agus tá nuirtin level an top an nuirtin leráit ruúb go fáil. Well, gur míle maigad a bhaide tá stoilm go gahamid bog raig an chéad chaint eile. Chans gohfuil ceisní eile an sin ná bhfuil mar chansaí ar ragirteach. Tá buit nótaí buocha sé chartiste fásta ar an drochúir ní higlinn blahan a bhirteid líne a gur míle maigad a bhaide a géiste leat. An tríú caintear a tugann inniu a bhaid an session se nó an Titley, olú emeritus go leiste an hallscoile Corky agus go dtí an scríbneoir agus eistríthóir gan áras tugan na hanaine foiin amse bhfuil rá legan béirle do créine ciile ar fáil agus cinnachop i thiúnta alan hain agus níos se go le Lordla inniu ar aisteán eile atá deanta ar scéal chuide chainlaí agus sin an scéal iontach sin fuil foiine. So tá muide súil le Alan tá fáilte ród Alan. Gur mágat Pádraig agus gur le gachéin duine bhí caint bhí sé fior spéisiúil agus ní spéisiúla fós in íosa agus há fáib agam sa bhéidir ná thugus riamh in chaint ar an delefís mar seo agus tá script agam is nada cad is ceart dhéanamh ní leon seastáin agam na éireadach déanam a dhíhald a réontlí gan bheith ró eiscinach mar a ddéirtha. Is oin gur béród a ddéirring ar dúis ná níor chuiris riamh Róm a bheith mar eistearthóir ar théir Máirtín Uí Chadhain is de hímpist glan tansúil a háirlis ar fad ach nuair a líos a stachar chéine ciile nuair a dúirlumm go méidir go mbeidh leatharúna chuige tuigh dom go raibh taithí éigean go mar ribh sin. Is álaigh nuair a bhunaíomar an MA is stad ar Annracháin i gláiste Pádraig sin rá nuair a bhí Coláiste Pádraig ann ní hain níos mó go raibh míor sa chósa bhí díre ar Annracháin litere agus Don stíels rud é nachfuil ein den eile lenne rá agus leis an blog a bhúir doing ba sinne a bhunaigh an chéad chósa is sa déir Annracháin chofad is sir le nérig nóchas a cear. Tílam a fága sin leatríomh as ar an gur leandaín eile an portíana in Arníig. Ach sa bhír sin ar an Annracháin litere thugainn tamil a plé le créine ciile. Chaimi Seisiún am Miláin ráir a chluig ar an géad chúpla abart de créine ciile agus cúpla Seisiún eile ar an górá as go dain ar na ráithrí rétrice sin a bhí in stoc na ciile. Ar an gomasan agus bíocha bhachas an a bhóradul in na mickling ar chéime ar smuoite agus moltaí fíor chruthach a có. Bhí cuidan na deochraí agus na drischasáin a bheoch rih ghuiinear be a gháil Annracháin a Gaeilge go béarla go haisar be ahananta goma ag a duine féin am son. Dá bhrí sin fágur séir il stílach é créine ciile agus se. Ní rigus a gceart go raibh irid an stílanna ag Máirtín Uí Chadhain. Is sé hiigim le stílan so ní haháin an fritil féin ach an atmosfér, an chamáint, an nónaigine, an blas, an tuiscin a líonta leistíir den scéal nó den jota próiseat a gceist. Ba bhó sin cainach in san éon chainach a bháin. Is fearrthaigh é sin ar a chromas ar fuil foine a siúntó. Nis mar is óldring tá fuil foine ar cheanna na saothar is choscorí dá chuide tá ghain. Tá sé uigeanach, teacharánta, gordalach, inbhreithinach, leascuite, gan éon chuid ar éigean den ghearán buile, den bhaga, den chórá fiochfar, den anrial ar a bíad cóirí sórt cléine ciliad. Faris sin tá teanga níos muile, níos beartha, níos mófé smacht, tá sé irbach, cruaig, aimsire, chomóradh le saoil na linge sin. Tá cinnte bhfuil scoláirí ann a dhéanaigh scaga ar chóréir hanga dhéanach an chainig, mar mo huairim
na honaní fad le sehrú na mblianta tosig na stíle tosig agus láir bhí aige. Nílsach brasint mo chuidéin atá daoine a bheoch níos ilte sin í anmh dar leom. Mar chuid a húnscanmh mór chlóir chonachta, sconiscéalta leis le Máirtín a chuine chur fécho an bhéirle is a heisríog fuil fuine ach sílog gur a bhíú é chur amach as féin mar hála féin tidal the dregs of the day a nirig. Beg sco den iscéalta son a ilsiú ag Yale féin tidal selected stories in agorig Louis de Paor an bhlíonn se chuing agus na heisreáin déanta fad déantaigh fuir an eistreoirí bhfuil Louis de Paor héine na measc agus lochling ó tuairis agus únaí chruúir agus Kathleen Duffy agus rinnes héin cúplaán chomá. Mar atá i déanamh marmuir, i déanamh papéir as an tóca agus fis as Coláiste agus orson is mó a bheith mé caint as so amach. Nis beidir nach éon chéadrúd a réchel le duine ná leagan de hedal an scéal a chlár dúis. Ach réig sé leat go lua agus caithfar aig go thuairt Níor bheith sin an chéadrúd a rilam le créine ciile ach dhéanas cuidmha mar a scála in a hemh. Bhí istagum go raibh graveyard clay Hanna ag líamach an ómhaine agus Tim Robinson ar a leagan súd rud a bhí sláán cheart san agurrán crin literúil becht dílis úntach a dhéon an bheirt de có. Agus tá trácht sa réhrá gom héin ar chuidan na tedal a rilam gur bhí sin a bhun. Graveyard gabble, talking heads, the way of all trash, whom talk, all the dead voices, go few biddies in the boneyard achas le down spree agus green gan áir sa dhéana sé sin. Ar deire rónig me the dirty duck. Sin le rá pasig mar litricha eile ar fad a bhí gceist ach uaim mar a bhí it's a tedal créine ciile féin. Agus tá siag dom nach de hímpist a bhí seo mar hidal ag an gaiinech mar bhí sé tucha goma de hidal in raibh uaim únta go rialta an brein brauach, pas Coláiste, fleich le cais, gan morcha gan mánas, an tuire tiile, tiú sé srírig agus gan áras fuil fuine féin. Mar hála sé ní raibh mórán sníomh agin a buint le the dregs of the day a thuairt fuil fuine. Now, níl muíomh nach féitlaí scata eile de hedal a thuairt ná a bhola ó nach bhfuil éon teannachas an crin ceart go thomláán. Ach hanig an tidal chum de phríp agus ar hen rud féin grí is dachar stracha as go brach mar is all doing. Níor an deocharí a buint le a déanamh marmar nó a déanamh papéir is mó sin brí atá le a déanamh do Gaeilge agus níl éon áras nágur becoming paper the Beirúnaí an tarna ceann díobh son. Thugus marbling, seachas becoming marble an geann eile cé go gurfur am le gur cheart a bheith réir chéile rud ná credim gur cheart a gal áras. In íosan san ómatá an fé láthir mar a dagan mallart agin orm sin éon tidal atá gom. Agus go díirech tuis gur hang sé lom ag an nám. Agus bhí machalí ann de marveling a bhfuil cuidmha a bhaineann le hábhlann scéal ar lí agus nó go dain losing your marbles má tá a lehéid sin trochligan ag duine ar bith. Agus dá dhuntacht é fis bé ba jacar a díomh ar fad mar le tidal agus mar le heistrú de. Darius Jan Eric Regdal agus má tá tú Monson Jan Eric tá gom go núirtu é seo agus tá áhasar marrá beidir nach áhas é bhfuil fis eistre gom héin cé gur dóchan a beag duine be sása leis sin eistreach ná déanta. Ach is siad na focail bheoga a bhainach siar asad úntas ar fad, is siad na rudaí beoga a bhain tuisle asad mar a dúirt Albert Reynolds trád an saoil. Tá mar hampla knowledge, information, inquiry, message, science, insight, wisdom, agus eile mar le fábhríanna agus trátháin bheag úsáide ag na focailóirí ar an focail beag fis. As sa chásas go gafaí dul muoín an scéal héin agus ar thar ann agus an éireach éon cheann de na focail lasúas ar hagaríos dóibh ina gcuirtear an trúr atá cabbaidach bunas tún agus tóin in áda. Cad dhéanfaí leis an focail beag sa fis. Tréis dóibh an tóm a bheilt ag spídúcháin as an cabhanóas
gachtain eile, buint chasa as an gaint, agus get as an mert eile, agus a chive tá Ó Caoimh iwwer a dó agat an son, ní mise tá dhéanamh sa, tá chive ábadar seo dhéanamh mar ní bhain seo ólach ar a léhéid sin. Agus seo go dtíreach an písa seo tá gceisiúm. Is dulig an saoil seo a bharaíocht. Deir siad a riamh a bhaisce, is dulig an saoil seo a bharaíocht. Ní bhealchas a géan duine, céir atá idir an strelachán ag siad féin ar sa leabhain. Céirchaí lena rá, ní bhealchas a géan duine, céir atá idir a héin siad héin ar sa comhdháil. Tá is agamsa ar sa cléanaíoch an de phliap, ag lúpa timpeall dó chuig leabhain a bhí siar an as a méal na gaotha a chuig comhdháil a bhí sir a dúig a méal an bhaileach san son maithint ó raig go dtí dear an scéal ar fad. Tá is agamsa go maithe ar sesin ríist do chlór, buachach, údarásach, glór an asa. Agus sin taisiúchan íon is hénig ar sin, agus ar ísio chive is féil leat Ó Caoimh iwwer héin a chur seachan sa, seo mar a bhí agumsa. You'll never really understand the ways of the world. It's often been said, man, you'll never really understand the ways of the world. Nobody will ever know exactly what it is between the piss artist and themselves, Arseways says. That's exactly the way to put it. Nobody will ever know exactly what it is between the piss artist and themselves, Cricknick says. I know, Guzai says all of a sudden, twisting himself around Arseways, who was facing southwest into the wind, and towards Cricknick, who was facing northeast into the direction of the houses of St. Chin, Gudera and Scale Fad. I know it only too well, he says again in a confident, authoritative voice, the voice of knowing. Inish, Captain, son is Shliga Gaffer, closer Horan Scale, Gurvar, knowing. A chur mar heidir seachas knowledge ach nílam loidir sin. Cinte gach sin is fear ná wisdom capim. Gur bhór an cathú a chur seach mar asrúar glór an asa. Dirach knowledge a chumá céanna ach caffar ráha dhéanamh dar liom. Agus a ríist chuomhas fé leat scaoile le sin níos más maileat anas go bheic fé mise go homaláin mar a diraachs mar sin dá. Níos tá scaoilte chuibh sa seocht sin huas Fáibelle nach fallóid a réiteach, golle détering lek le blonnog as gevard en scéléis sin le rá. Chunnes daileile hannem noch a duine, le lesanam noch le hannem noch a green, as Cadhain ar chliele le loganam noch le sroidanam noch le hannem noch irganiv, behaire mar an ennem noch a bílse kringe iad. Tá feicehe, Martin chunnes a housing lek le comhdháil mar Cricknick, le leabhain mar Arseways, agus beidir an ten ceann a bhain gá a bhíú ná Guzai Cléanéachid. Nis písa de bhéarlagair chorcaí is sin dhuine a raibh casa ina huailige, agus is dóilim go digfié go sa léir. Mar a chéile le an strelachán holaíos le steala, son an strela go steala I ganhaintí aire, agus is fuiriiste adú a sin. Teis níos íogare is an hanam noch agus a leanan in fuil fuine. Mar an gcuid is mó níl si cho magúil ná níl si cho ile gháalach le séthar eile do chuid an chainig. Nílach éáid a bhaint sa scéal ina liganse scód le na chumas capadóireachta mar le duine do. Agus sinní an áid ina saolaíon in na leasanam noch a bheoch litir do fá péir agus chuomh is féidir iwwer a trí a chur seach an son mas maileat. Go cinte freisin iwwer a trí nor a bhuca sé chuút an sin harneis go dtí an chéadáid ach tucha do bhhair ar bá sinné ó Caoimh iwwer a trí. So mar dearm seo litir a bhí le scríomh nó hálaigse a bheith a scríomh chun an óchtán. Go cinte freisin bhí leasanam Tomsey, Joanny an Bhrachain, the botú tlóé Joanny dal scéal, Micheline Bourleman, Peggy Ghov, an Tirvinoch, Trom, had the parish slick sinners agus a ríis Insa. You can be quite sure here the nickname they all did. Tommy, Johnny Porridge, Michael the Mucker, Peggy's Leg, the Honourable Gimme,
Dr. Rich, Brian Bungot, Loopy Loudmouth, Slick, Sinnott agus Martian Dó. Nish a reached féidir sin a chahhaid a chuomh a rís mar derm. Nish tuairt fin ara gur leanna is cúpla ceantam chud héana seach a réitin ach dieting gan géile gan chahú ach chuníos gréim áirithe orm héin. Bhí cúpla duine le machchas sciból haar fóil ínting an chainig chuideá a raibh dúláán teachas a chéile a buint leo. Ké go bhfuil a léhéidir chlinge agus ó Somacháin ann a ghóldítar mar Summers. Ní féidir lom gan ligan le meis gur a brí an ocil héin sé sin duine Somacháin, duine bog sochma, nó duine bethathe, nó duine tromráir in ítinge as an tenim a sin a thuairt ite. Mar sin thugus Mrs. Waddell nó Mrs. Waddell ar an mainteach I Chomacháin dá réir sin. Ina chuin sin hawl, ní éon clinge an éair a bhfuil ó buiteile mar atá ar an deachta dála ó buiteile sa scéal. Dá bhrí sin níormhaláid dul a súgra agus ag omhaí leis. Ri go leor rud I liom, chuideá gan a bheith roiascad ará ach thugus bootleg ag deire rud a bhúsclóch smuoine bhar bhudéal agus ar chamastíal bhí leach agus ar ghromhas generálta mar bhí ag geist. Bhí fáib íogair le cáisbín chumá céanna sinní rúnaí an cheannasaí telefíse sa scéal mar níiad squeezy a thuairt ite tá cumar sin gur sais washing up liquid bheach ar squeezy sóliam ach mar a bhíoch sóliam mas chuilem a good squeeze nó fine squeeze thugtaí thugach fir ar bhaná mar thugach maná a fine thing ar sin mar a bhíon an chaint is sóliam. Mar bhallart dínas cumascidir squeeze agus cuim ar ocail seanaisinta sráid chainte go leor is sólaín ach thug an ceann aire seo I dtír dar liom. Bhí an capal Sutherlín ann agus déalaite sin trotarín rud á simplí go bhá rud a bíon animta capal chu het son go bhéad faoi rud a bit a thuairt dar liom. Ba bhinnic leis an rud ba híimplí mó nar a bhéidir a thuairt sláán gan tochas cín agus dul sa tans. Bin mar a bhí mar hapla leis an bhacail baile rud a chráid me nar bhín taisteúcháin a dhéanamh ag tréna ciile. Ní féidir town ná village le ceart a thuairt ag gíal na Gaeltachta mar ba bhríonna iad sin a dás réir is mar a dás an rud go dogabhí towns agus villages ortha son naíomh hís déag. Ná ní féidir townland úsáid go thomaláin a gcónaí mar nach í sin an bhríadtá leis an tomar fad. Bíoch gur mar sin tá go minic chomá. Cóhéachs a réitíonn an áibh sin doing go minic dar liom. Rud timplí déarfad a bheith an focail sporán a gcuideag ó N sa siopa mór. Siopa ilrannach an term offigiúiltá ar department store inis ach ní haisítar dom go minic an kind úsáid as a lehéad go fiú samach an term sin ann lenne léin. De chafaí department store a thuairt an store mór. Ach an sporán ar dúis a rís ceist ama agus dóchúlacht é seo. Go fiú in sna seascadaí a réigean go meach pors ag fearr dar liom. Agus dámbeoch is sóinseáil bheoga bheachán seachas an tarigid substantiúil a bhíg in go sporán ag a héin. Níl an bhrí wallet in éon cheann na focalóirí sa sporán ar sporán ach mar sin héin ní fallár nó gur wallet a bhí aige. Tá wallet ag O'Donnell mar a wallet of notes agus binné ba chringe bhí aige. Wallet mar sin a dúsáid me ché gur dóiliam gur chas wallet nó pors isteach I leataíomh na slí in éonáid a bhain dún an dá crá ar rastal. Níor bhíd sin bheithasáfach ach na nachanna a bhain go dlú le dúchas na Gaeilge. Na nachanna Gaeltachta, Haggartí Litríochta, Uil Bhrasa, chuidir de armlón, omaláin an chainig, ná réig sé nóair thocraigh sé ar frós charach scríomh. Cad a bhíle déad mar jaall ar Abramíist agus a rís chuomh fi le ifar a cethar a heola seach an so gur magat. Cud a gás a lehéad seo. Óra cud a gás, tá morcha beag is morcha mór déanta go dhé. Trúilem í chundaí.
Chun in a strainker hain an trein ga bollige a bhí in Armlan. Is kinte na feart faoi a small Murphy agus a big Murphy nu hoort morge beag agus morge moor nu harpoon like shaft a choristeach an na bolge agus Cadhain fall leis nu huelvrase nar a bhí an forgedoirachtaí a bhaiden fag na síoríocht agus ríist is féidir deirechar lei sin bíomh. Buineann seo fad le rud is lehanne ná teanga ann. Buineann le cinál an scéal le hám le hinad le tuncainte le hanam na hínte féin. Agus sin rud is deochara a áil is a cheappa is a gháil. Ní falláir don eisteathóid marachtant feag tamil sa scéal dul isteach cé na chreiceann chola in a lúba le stig. Caithfar géile dó chuir an scéal a chur omot úil dó agus ligan dó cónaí a dhéanamh ar chlúis in bheannach chéin. Busa go léir dá meach éon stíl a bhain ag an gcainneach ach tá san fachanúintí ina hanga gur deochar bre ortha. Tá chéna chéile brec le fachanúintí éagsúla ach sí teangan na Gaeltachtaí a há sa chaint agus sa chórá aige an tomar fad. Agus faris sin bhíoh an stíl bhélidas aige i gcuid sa scéalta it's a scéalta tosig agus sa scéalta déanacha tá stíl na bhil scéalta síl Tríonóide na stáitse a físe an stíl bhíbalta nua stíl na Gaeltachta as má chlúdach an nuas chudíobh sin tá stíl charach irbach mar atá in fuil fuine. Agus ní stíl chumme gur fér enelís a dhéanamh atá geiste gomsa cuasí fochalóra agus choréir a bhain ach rud níos díomhre go mór ná sin. An dahan trína siúlanta nuair a hasan tú isteach sa scéal aire sin atá sa freis a gom. Nuair osclaíonn tú an doras nó an chola nó an slitáin agus nuair a gháin tú isteach an uorscéal aber chuid Dostoevsky nó Bolanu nó Mahfouz nó Pedro na Smailiad tá níos mó ná na focail lán agus níos mó ná na focail ar aistrithe más a daobh le heisrúchan na táú. Tá mar a bheoch sethach nó bolagóid nó pubal nó áthach agus is ann atá tú timpeall go lán sa chringe eile seo. Nis tá stair ada ag teoiricí na Annracháin is bhfuiling dul siar chun na seanad réagach na seanad óbhánach mas mailing nó tarraingt a ribhráite sa meaníisina nó suatha dhéanamh ar na scríóirí agus ar chriticóirí ar na fealsamh in néana aimsire Schopenhauer, Goethe, William Benjamin, Croce, Ortega y Gasset, dan trácht ar an blé aimsire tá omadúil agus líonmhar ach ní de bhranar de cainte sa iad buchas le dia. Is sé simúla go léir gur ar a bégin bhfuil éon bheirt ar éon ocail in rudí seo. Ó is definiíochtaí persanta, sólaocha, a líne agus feallsúta gan réiteach atá mar chleis atara. Scríomh George Steiner a cha smut mad a héil a Cargáil le Ned Changán na ceiste seo. We have seen how much of the theory of translation, if there is one, as distinct from idealized recipes, pivots monotonously around undefined alternatives, letter or spirit or word or sense. The dichotomy is assumed to have analyzable meaning. An Albert Yerrickson táchtach sé sin ghlac leis nach féidir analís dhéanamh ar na téirmí sin. Ní féidir ach an éire le formhór an rital a bhaineann leis na litríocht nó go dainn leis na hallaíonna trí chéile. Is cuilim ghávlíonn a hain a bheith láithreach léocht chomhdhála a thug Máire Watson scoláir Albanach ar theoiricí agsúla na Annracháin ag Roinn na Gaeilge in Alban agus Aistriúthóir nótáil is sé héin. As rééis na cainte díríostá rééis na chuirsí na teoiric tear fad, chuí an teoiric a lean sé héin agus íon sé smutagár dúise ní lean ceannar bidíomh just chur me cheann síos agus duinem an obair. Now, ní ágan san nach bhfuil teoiric éigean á leanúinte i ganistá ach níor a bhí chun tosaigh ina ionting as bhfuil saothar á dhéanamh. Is dócha gur féidir teoiric éigean a lua le Annracháin an chainig féin, mar zól doin teoirteach tuairemas breisiúgus 9,000 focail ar an Annracháin
Sally Kavna, nor nach raifach Chagamina focal, nor Rodagan in Sun Vunlaur, is so good or fee Torican elephantiasis lehead shin. Ke Toric horfa air is she vi dol is it. Shin is shen clachte hagen idosach, is shen fractic a sturin on Toric agus knee a valer timpel. Pas neer an Athnuachan sonite a vagen on Tibiach on Gort. Glacham leis go raibh an cainach féin hefna spride, den dailt nairich a hitter san díosbóireachtaí seo. Agus go raibh an dúchláin mar sin na bre sprid, agus atmosfér, agus anam scéal PA, PHí nó P iad féin. Bé an dúchláin leis na scialta seo eistrú a tuairt an áireamh na difríochtaí móra atá atara. Is cosú le fis, le tanga, agus le mion tréna cile. On rud atá le seachant ná gan ligandóibh le caint ar nós duine as Wild Mountain Thyme nó ceann éigeantaíobh son. Is den dúchas céanna a déanamh popéir agus an ochair. Agus braham gur dréachta tá ann, beidir go bhfuil duine le gábéir seo Micheál Breod Roinn agus Máirtín beidir freagla éigean thuirtar sin gur scéal déanacha tá, ní braham gur scéal fuidethe tá nechar. Déana marmóir scéal haisile, a scéal cinál fuidefe se déana marmór chum a céanna. Ach ruidir leithrig se fuil fuine ar dócha piise láidir farsanta ann ach bhfuil a líon díomhar déanta as. An dahan so a siúlann tú isteachán in fuil fuine. Ní haháin gur dahan limbóach atá ann in bhfuil ein ar seachrán, a snáb san annuil, roit in a chail, gan troin i gníomh, idir chahéal, ach tá ann agus uin an scéal idir chahéal chomá. Ach níor a bhól é sin i gnáam. Nuair is scríoga, bíní an éire nó, éire na seascadaí, éire le meas nó in dhéag, an éire idir a deire le cínsreacht as an gá dédí Chatterley's lover a léamh féin a brailíní níos mó. Ach ní híní an éire atá niomhí in niomhán ach an irid. An aglis fós leidir sa scéal, gas ganná na sochride, mót na chatte, cócht a gcóí ag na sagart, gan tráchtar bhná óg a bheith fé glas i mrú fé le da go héin agus cléirigh briseteach prína fainóga chuga. Dá réir sin, an ceart béirle na seascadaí a choristeachán iris féidir, as cad rá gur dhéalas don chathú cúplóir Monday, no good to me, mar a chur is an áit a bhain. Nú béirle gur an léinneomh do léthóirí an léinneomh a chur fáil agus tú lán sitadó go méid cuid an bhéirlegur sin as dáta an tuaisgus hosníon an chiad geachlúin eile a léamh. Ní dóilem bhfuil éon réiteach a bhain ar na ceisne sin mátá réiteach ar bith. Fearan saolaíochta agus céirde is an Athnuachan agus ní honan an rud a dhéanach lámh a bhain seachas lámh eile. Is sé gátarí ar fad ná go níon faoi é. Sin bhfuil. Gur míle maigad Alan. Is sin iontach gasce eile. Nuair bhí me a géisteart leatan sin, an chéad chéistearílam ná. Ar irí tú níos ceanóla ar na scéaltaí seo aber ar chéine cile agus ar fuil fuine nar bhí tú a gaistrú acu. Níor smuoiníos ar sin in éachar na héin. Is tóin gur éirig is gníomh fé lethe an Athnuachan sa bhéidir go bhfuil cinál gá héalán tá saoil na bonscríine agus tá tú sáit an son tá tú gur cricin eile ar fad a chur air. Da bhrí sin a cinál tá mar a bheith in sa Scailán, tá gá Scailán ann agus sin ar atásúla go so ar éiris níos ceanúil ar llí a chu nóin tá sclábhaíocht a bhaint le Athnuachan chum a céanna. Tá bheith amadán ar a bheith réon bailethe agus dúdóide agus baint seacht an dárad ach ar dear a éiris níos ceanúil agus mé a dhéanamh. Mar scríbneoir, tá sé de fáiltear a ceisna bhfuil a go gan áras an Q&A a bhís. Ach tá sé an deacar bheith éitriú le duine agus an sin bheith léo ceisna. Mar sin dó, bhfuil mar scríbneoir tá sé saléir go bhfuil
coslartaí a tú héin agus Ó Caoimh, bhfuil is level na wacail agus an lúchar sin chur an foclaí ormh. Mar sin bhfuil braham héin tá the Dregs of the day go man sin agus bhí má léamh agus braham gur cin cover version rintú líoch leat héin. Bhfuil is go na bhfuil sin ro ísio mar dearán nóga. Líoch agat an cainach. No, tá tú meachúim ó heh fuime, yeah? Okay. No, better mis fé ar tarlín se seom go chéile leis an riomhar gom héin. An sé leat mis chluint? Ja, okay. No, ní lánach go darlín se seo úréigen or hen le an tomar fad agus better go an Thomas Fair go darla sé nach fin na gacha méon chet na ragart. Ach táis overversion diam héin ní dói mé abes wechs mór dí an rud hále like is minnig meer shaothar de lo agus is díthe chum mai céan ach ní bhraithim riamh gur shaothar a gomason agus a bhí in ach ba scéal é sin a léime nor a hanig sé amach agus bhrachas go raibh sé cheantar nehes fearrí in Máirtín Uí Chadhain a riamh go raibh sé gofa in son tá atmosfér eile fad, tá brastin eile fad, agin eile fad, tá mar an dain eile fad in son scéal son. Agus mar a dearm an rud a bhain leis an gainach ná go irid son de chainnig gaun, agus just cáim tú dul leothad ar a chéile. Agus bhfuil an choméir mar is bhain mar scríóid go bhíon an chláine chuid híad chéine chuir isteach in éon Athnuachan. Pos hen sé an dúláán is mó ná tú hen a bhucha de fíringe. Is bre an sprid, bre an nanam, bre an uain, ach dhín ó ceanna can tú géile irintas féidir don scríóir. Agus tá sin Jack go leor, nominally. A rís tá tú. Tá sé Jackar sin í anú buidir. Tá coppla better go vecking on she's Easter questions and answers. Ach, okay, Kesh generalta. Yeah, tá dear coppla ní hart sta. Translation. Okay. Translating practice and Dalmerton Kionel Neil Endal Harish and to Macavrain. Translation is theory and practice and dialogue. Okay, Glockham Lichin. But I got on a kind of public how to okay, Nilen Shecht, Chruig, Savage. No, on road of Vegorum Sianov, no Dolamach, as so, as Tachtish Tacharish, in order the Harleyan, no, access Ozorum, nor Harlish Rehan Lay, Goodima Chaintain, as Nilash Kileshaw, Ilhaunach, and Kliger Harlish. So Begorum Dolamach, after Asherish, and here to Junella. Well, tá sin fabulous. Scarbi Tom Ratche. Agus ní fidlam de viola levach an erid ke go ningum a moine bocheli boude is corriocht live a vir gesúlegum a glachum nes go fér den kechen chorba. A tá bron jot begrum dul macht hat chachari. Tá sin magalor. Fog me slána gal man sin agus go mit buíhas leis agus go mit buíhas le Máire Ní Annracháin agus le Ian Caoimh agus go jiven le Caoimh ní bhréáin tá gobar tú hir an rud fad ostarlí oscar as tá tarinch na néad an sin. Scarbi a chuirde goil tá muid le bhéh rasin seo go leafnéad dó so a handaine tá sosagah agus tá fáilte raiste go leafnéad dó. So idir dálín fág muid mar sinna agus go míle maithe na caiintúirí agus na héisteoir fád.